Añí de óna larai no zai, larai dile tuáñra duan mun giyé lare. Añí gura uwai ki goijjí? Añí no Arobi hotá hoi fari, no mar hotá buzi, añí gura 3 mac gura uwai. Añáre kiyólla kafer cóhid goijjé, musolman de cóhid goijjé de. Añí óna larai de, óna kafer hóti goijjé de no. Naki no zai? Tó fuwai bái zodi añí hoó, tuáñra edún juan ókkol táki óre, añár bodola loibolla honikka kiyá no zon hoilé, onora juab ki? Duain halla. Juanor sina yián halla. Ítar din ze fuaye baf rakí no fare. Ítar din ze maiyafuaye nizor cúamir cehera no deké. Maiyafuar buk háli gorí félaiye, bafor buk háli gorí félaiye. Inor juab zodi Allaye añára juanottú mage, añára juab onorar hañsé ki asé de? Masum ókkole añárattú juab magile añára juab ki diyum Allar dorbarot? Etolla daktor Akbale, میری زندگی کا مقصود تیرے دین کی سرفرازی، میں ہوں اس لیے مجاہد، میں ہوں اس لیے نمازی۔ Hayat yián Allaye añáráre diyé dé. Ó Arkanor juan ól, Arkanor híro ól, Arkanor san, Arkanor sunar. Añáráre Allaye juani yián diyé dé, fanaiyóre furaibólla no. Kemfor mazé gan fúniyóre nizor juani yiánoré félai dibólla Allaye añáráre dua diyé dé no. Gura fuaibár bodola loibólla, gura fuar bodola loibólla, tula tuli utorar bodola loibólla. Allaye tore juan, tore demak diye, tore dua diye, tore rok diye, tore bol diye, kiyamotor moidanor mazé Allah añárattú sual goille, tula tuli utorar sombonde, gura fuaindor sombonde, añárar juanottú juab ki asé hoó? Wallah, Arkanottú aiccí de aijjó gar bic no óibo. Aijjó gar bic no óibo. Arkanottú aiccí de aijjó sókor faní bondó. Ya ikhwani fillah. Zeénte jonabe Rasul Karim sallallahu alaihi wasallam ore Makkattú neelai de. Ó Allah, Allar nobi bóle Makka córif ore firi no za, kissá hái mari mari, kissá hái mari mari. لولا أن قومي أخرجوني منك. Ó Makka, mui tore keéngori firi zai? Ó Arkanor beri. Ó Allah, duniya beggún dile yó Arkanor meçir mazé de añára buk bazai no fari, añárar foran cánti no óibo. Allaye duniya beggúnolla ekkán dec banaiye. Arkanor sarilla guzur guruttu dec Allah añárálla no bana de no. Añára dec no loitte, Allaye añáráre dec no loitte. Duniya beggúnolla Allaye dec banaiye. Añára sarilla golla dec no bana de no. Allar nobi Makkattú zargói de hádi hádi. Ó Makka, mui keéngori zaiyum tore neelai? Añár koume zodi tui Makka córifor bukottú zodi neelai dito, añí nobi oinno zominot zaiyóre zibon no gaçaitam, añí nobi Makka córifottú no zaitam, añáre ettú oittó no zotte, añár koume, añár egenaye, añár bacindaye, añáre egena goijjé. Aijja Arkanor meçir mazé Moulana Saidur Rahman sáb fori roiye bái, ziyarot gorne wala koun? Bondú bándób sábolla ziyarot gorí onno asé. Aijja cukkurbar, aijja cukkurbar zargói de Arkanor zominor mazé hutba hona forer. Añárar madrasar mazé Buhári hona forer, Mecamburor madrasar mazé Buhári hona forer, Sittafarar mazé Buhári hona forer. E juanan, kiyamotor moidanor mazé Allaye añárar gura fuainde, Arkanor gura fuainde, Arkanor maiyafuainde, añárar kolat dóribo, añára zodi Arkanor ducmonor bodola no loitte óile. Añáráre duniya kessú no dibo. Aijja gar bic no za. Tar Pakistan mazé abaz goríle, onor fua keéngori to onor bisoni bisot no na. Fua hara, gura fua, fura hara gura tar baran tar baran tar baran tar baran tar. Tuáñr maa boinain, tuáñr zerfuain, tuáñr bondú ól. Etolla Allah taala añára beggúnore Arkanor ducmon ólor bodola loibálla, gairot foida goríbálla, añára baigga nobir, baigga ummot, samne ki taraf jate rahenge, jate rahenge. Ruáingar uggwá só baki tákile Arkanolla mehénot goríba, incállah, biiznillah. Arkanor mazé uggwá haiddo asé. Kemfor mazé aiyóre hozur mutmain, incállah. Uggwá haçibi, ducmone elibo. Mazal gas haçte ban, mazal gas haçile kema bec óibo hobo. E furai no faribi. Allattú fura foribo. Arkanor etem bome, kaferor etem bome, insan furai no fare. Zeddin foijjonto Allah banai de, Allaye cíñgat fú diyóre insan furai fare de. Kafere musolman furai no fare. Naraye takbir. Hattú fura foribo Allah. Insane insan furai no fare, kafere musolman furai no fare, Allaye furai fare de, cíñgor mazé fú diyóre, incállah, biiznillah, nizor juwani, nizor doulot, nizor elom, nizor bidda, nizor dimag, nizor akol, Arkanor zominolla wokf goríbálla, kurbani goríbálla, añí toiyar, onora toiyar né? Lenge bodola, lenge bodola. Are incállah. Bainna tunur tanor homoijjar ekbari. Ekbari dim de incállah, biiznillah. Allah taala añára beggúnore Arkanor zominolla. E juwan ól, hás gorí juwan ól. Manúic sabe sabe háyat félai no dis. Kissú duk bek loiyóre háyat félai no dis, boro gom mazé. Islamor sóori gor, tor boinor bodola lo, masumor bodola lo, tulatuli utoror bodola lo, alem okkolor bodola lo, hafez okkolor bodola lo, madrasar bodola lo, hefzohanor bodola lo, tobligor bodola lo, dawotor bodola lo, beggúnor bodola lo, Islamor bodola lo. Yián juwani de, tor juwani duwa iba, hane hane foras, forat kaire no foras. Házar zakat de. Naki no de? Allah taala añára beggúnore Islamor hédmot goríbálla, gairot foida goríbálla, ek bái arek báire rehém goríbálla, ettefak tákibálla, sahabaye keramor moto zibon goríbálla, fúmikká sailé Arkanor yad uçé de, Arkanor yad no buzibálla buli hoilé, yad Allah fikir goríbálla, Allah taala añára beggúnore toufik dan gorouk.